Pabalata kabelnya. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Salhutna Manginang. Selamat hari Minggu. Selamat memasuki Minggu Advent na patuluhon. Jala selamat beribadah Madihita tapukama praminggota di bagasan Manuguton. Marhite-hite na maredde hita bukwede nomor 5 siaopat ayat sada sahatro di ayat tulu. Marhiti-hiti gowarni di bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus,
Dohot goar nito di perbadian tumupalangit dohot tanoon. Amin. Hodo ali Jehovah di halunguton rohakku, ali di batakku, marhaposan tuho doau, sayu nang pailaaw, asaw nang marsura-sura akam isukku midau, dang tahe tagamon tarura manangise sianak ka na magkaposiho, ali Jehovah, say pabotohon matuawak kadalanmu, jalajar hutuawak kabugasmu, sadaryon maro Tuhani manopot jorona, beta tasobama ibana, haleluya. Ali Tuhan di bata jarhon matuhami aturanmu, unang tadikkon hami, patonggor mamata nami, asaw tadahami hatuaw nami nasian hoy, pargugoy hami marhite-hite hatam, padaw masian hami nasapo dan nalipe, say tugihon mahami diak kadalanmu, asaw tadahami ho hanguluan nami, manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anak mi. Amin. Mari dehita sian nomor 41 ayat 2 dohot ayat 4. Patik ni debata imana dianet sian pesalmen 130 ayat pitu. Nalom maroham tu Jehovah ali Israel, ay para siroha do Jehovah, jala gudang do haluaon di ibana. Imasahat natong rak mangidugo gumahita tutuhat tataringot tu patik nai. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Maredehita siap bukede nomor 621 ayat 1 dohot ayat 2.
Katopoti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugun na suhatu dosan para sirohan na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon roti jolo ni habang sahabadiaon mi. Manopoti jala mangangguk kondosa nami. Macayot warsahi hami ho marhiti-hiti pikiran. Dohot hata, dohot pabahenan nami naroay. Dang huhaholongi hami hosian nasa rohan nami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami hubahik kami. Dibahini tama dori masanmu jala uhuman muhami tuhamatean saliling nililing nay. Alay na mapurs mahamin waing tuasin ni roham na gudangi. Mangido siyan nasa rohan nami hasesan ni dosa nami sa luhut na. Sa Europe mahami paubahon rohan nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si Pangulo hami. Dohot ala ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Ala ni pangalaw siyot ta do ubay na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot ta do iba na mabugang. Ape tu iba na picang-picang parhitian ni hasonangat ta. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sia bukede nomor 5 sia 2 ayat sada dohot ayat 2. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel ni minggu apen na patuluhon sadarion
Imasian Markus biduna parjolo, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat ualu. Onma mulani barita naulini Yesus Kristus. Suara ni nama jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalan ni Tuhani, pahornop hamuma si dalanan nai. Jadi ruar masude pangisi ni tano Judea, rodi sude halak Jerusalem, manopo tibana jala di padidiho donasida di batang ai Jordan, dung di topo tibe dosana. Odo jamitana, naroma siap pudutku na gumogo sianau, na hurang tama doau paudukau makar hari talini si patuna. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Marede hitat ya bukede nomor 45 ayat 5 dohot ayat 6. Tidakon mahaporsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahitamadok aw porsia di debata jahuba ido ama pargogon na so hatudosan na tumapalangit dohotano aw porsia di Jesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya to di parbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal lo ibana di hao pinarsilang na tuwa tubanwa toru dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundu tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosani di simay bana pay mamulak so gututanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia jaladong sadahuria na badia huria hato panihala Kristen nakana badia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak na umate doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Kursian ina gracia.
Tapi gima tikting nama sa di tonga-tonga ni huriatta. Tikting namasa manang nas pamasautta di minggu tanggal 14 Desember 2025. Goar ni minggu sadarion ima namar goar minggu Advent patuluhon. Jala topik ni minggu sadarion madok tu hita makalurukod debata hatuaw niaka na prosea. Informasi na perjulu na patakas di hita sa luhut koordinasi parhalado. Di hari Selasa tanggal 16 Desember 2025 koordinasi parhalado masohot. Kemudian petuluhon pilihan bulanan. Di bagasan minggu sadarion ima minggu tanggal 14 Desember 2025 diganu permingguan patu pautado pasahat pilihan bulanan di bulan Desember 2025. Pasahat tamai di napapunu pilihan paduahon hita tujolo tapasahat ma amplop pilihan bulanan ini diinganan nau di pinarade alani pasahat ma sian nasa haproseum. Papaton pos pelayanan di Cipatat di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 nanang roon di patupama permingguan na perjuru di pos pelayanan Cipatat masuk pukul 8 wib. Punguan ina Deborah ma utusan sian huriata berhat masian gereja pukulonom wib palimahon jadwal rapat resort dohut rapat huria domu tuna paredehon dohut manutuhon program dohut anggaran huria di tahun 2026 naing patu paon ni huriata na akar rapot ima A. Rapot parhalado di hari Senin tanggal 15 Desember 2025 patu paun konsep program dan anggaran 2026 maringanan di gedung Dr. IL Nomensen dimulai pukul 15 WIB di Wotan Masude Parhalado. B. Rapot huria di Jumat tanggal 10 Desember 2025 dimulai pukul 10 WIB datang Masude Parhalado, ketua dewan, ketua seksi dan perwakilan jemaat tolu sahatu lima halak ganupuip maringanan mai di genung Dr. IL Nomensen paunapon pesta Natal paduahon dari Jumat tanggal 26 Desember 2025 di Patupa Huriata di pesta Natal paduahon masuk pukul 10 WIB sekaligus padidion nabadia. Papituhon kegiatan ni huria perjolo manang A marulaun nabadia di Patupa ditiki pada pesta Natal ima di tanggal 25 Desember 2025 di ibadah pagi dohut arian permingguan arian masuk mai pukul 10 sada WIB. B. Marulaun nabadia tuakana sahid manahun di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Desember 2025 dimulai mai pukul siawib manang sekaligus penyerahan tali kasih untuk jemaat yang sakit menahun. Tapi Tuhan padidion nabadia di hari Jumat tanggal 26 Desember
2025 patu paun ni huriata mapadidion nabadia turuas nanaing madaftar asa dibuan ma surat pengantar sian situa wikna dengan melampirkan akte kelahiran duhut kartu keluarga paling lambat tanggal 22 Desember 25. Pastoral 23 Desember 2025 pukul 10.05 WIB bertempat di gedung Nomensen IL Nomensen. Paluhon manang informasi terakhir jadwal Natal dohot pangisikor nunga dibahen roster ni perayaan Natal kategorial dohot akta nama ngisikor pinangido matu punguan kor asa mangarade domu tu roster naganup akka onma rosterna na perjolo tanggal 20 Desember 25 kegiatan Natal NHKBP waktu pukul 10 itu pengisikor Ina Deborah Ama dan Ama Ek Saudi. Tanggal 21 Desember 25 kegiatan Natal remaja waktuna jam pukul 10.30 WIB na mengisikor Ina Grisia dohot Ama Joshua. Patuluhon tanggal 22 Desember 2025 kegiatan Natal Paroma waktuna pukul 11 WIB na mengisikor NHKBP Ina Hanna. Catatan yang penting kita lihat, dimohonlah kepada semua jemaat untuk hadir dalam setiap perayaan Natal kategorial tersebut. Songonima amanginang informasi na buyu pasat kami di kita di bagasat tikion mau lihat mari kita Horas Jalagabi. Kur Ama Ek Saudi.
Maredeh mahita sian bukuede nomor 30 sia. Mamuka sian sada dohot udutna. Uhud ma tapasaha peliata. Pelian sada dohot sadabe. Partangnya kita disondope hami ali Tuhan bakalason adpen napatuluhon dinamanagam hami di harorom jala persiapan nami Tuhan dinalaho majakokosi palua hami nang nuaing satokki kami laho manangihon suaram ajari torangi rohanang pikiran nami asa huatu si hami lomo ni roham nanaing si ulahonon nami di bagasan Yesus Kristus martangia kami itu adupanmu. Amen. Oras ma dihita saluna selamat adpen ma dihita hata ni debata dihita nanaing marsaringar di minggu adpen na patuluhon imanata surat di buku Panurirang Mika pitu ayat pitu sahatu ayat 10 tolu
songonon ma didok disihatana tapayutihu ma di bagasan rohatta nalom ni roha martangiang tu Jehovah alay ang guau manatap tu Jehovah do jala dihalunguton rohaku do debata ni hatuauku sai tangihonon ni debataku doau unang ho marlas ni roha ale musukku midaau ay tinggang peau sai hehe doau muse ay hudul peau nuaing di bagasan haholomon Jehovah do panodang diau usunggoku dori mas ni Jehovah ay do pag ibana doau mardosa paima di badahon ibana badaku jala maruli uhub au di bahen sai togon na doau sogot tu hati uron idau kudo hati goranna alai idau ni musukku mai sogot jadi hukupan ni haurahun bohina ibana nang madok tuau di dia ada Jehovah di Batam marsobu-sobu ma mataku marnida nasida dunghona lutak songon gabo di alaman nungaro ari parpaulion ni di parikmu ari parholangan ni patik doi ari haroroan ni halak doi tumopot hosian Asur dosian akahuta ni Misir jalasian Misir sahat rodi batang aek jalasian laut tu laut jalasian tor tu tor alai gabe halongangan mata noi ala ni pangisina binay ni parbue ni pambahenan nasida ima sahana di hita na hinaholongan di bagasan guar ni tuhata Jesus Kristus sian sudi na mangulu na tinopa ni debata di Portibion hupikir holan jolmado na olo makalunguton sa sahalak na olo malungun jala hola jol mado na olo masihol tu sa sahalak jala boleh topi mingguta nakani didok disi berharap molo bahasa Indonesianya asing ni ihu pikir dangadong na makilala na si songoni adong do tahe tabereng sa tabi panangga makalunguton bapana adong do tahe tabereng sa tabi manang pinahan makalunguton idung na dangadong dope ya adong taboto na si songoni dangadong alana dang taboto jala dang dihilala sa tabi pananggay manang pinahani isido bapak na isido o indung na ika iya holanjol mado na makasiholi na hinaholongan ni rohana makalunguton o makna makalunguton bapak na makalunguton ito na dihuta na daw makalunguton keluarga na dihuta na daw holanido berharap naing pajupang apalagi takas molotaboto edeni si Victor Huta Barat ala ni sihol ni rohana tu hinaholongan ni rohana di edehon ibana ma sada edde molo margitar awito bege ma suara nai na jala marhite na digitari di sidu auro ninna molo maredde awito bege ma edde nai sian edde sian suaraki di sidu au madok tuho na hinaholongan ni rohana ubay ni dok uwe alus awito ito ka iya nampe na hinaholongan ni rohana ido manang na hinaholongan ni rohana tu bapak na tu omak na tu keluarga na sinita ni rohana tu dongan-dongan na tu halek na ala ni sihol ni rohana ala ni lungun ni rohana di Papua Sibana mana di rohanai jala di edehon ibana ma
marhite gitar na dipilti nai, marhite suara na detehon nai, sobu masihol na hinahulongan ni rohanai di huta na daw. Jala godang nari dope mulo tapareso, godang nari dope edde manang lagu Batak na marisihon lungun ni roha. Apalagi lagu Sinuaingon yang sangat-sangat populer di dehon. Manang mulu adong naka karaoke, manang adong misalnya marede pasti dece di dehon doi. Lagu yang populer Sinuaingon na jot-jot nang pesuadong be ibana di Portibion. Ngatabo tutahin na di rohat day edde. Ado ta edde. Ado isi. Haul awamong satokin pe nang pe di bagasan ni pikku. Ino ka? Sudah dah hitam mabutoy ka? Dada ni haulawamong. Ino ka? Satokin pe di ni piki nang pe moloro among nay madaputo ni bana ala nunga tu surgo ala nunga dang di Portibio bebana ramoloro ibana itur mabir do hita. Ino ka? Iya. Aliaha dola patani edei nani do na disi ya rupani pabuahon natu masihol hian ibana malungun hian ibana tu among na nang pejumolo nunga ibana marujumolo molo tedehoni seakan-akan jonok kita tuh na hinaholongan ni rohatay nang jumolo borhat tu Portibion. Mana didok na nakani bahwa memang holan jol mana tinopan ni Tuhan ido na merasakan lungun ni roha. Si hol ni roha merasakan sudenay. Dihita na po di bagasan kuar ni Tuhata Jesus Kristus. Nakani malungun tu sa sahalak na hinaholongan ni rohata. Nang Sinuaingon sonari ahado na tahalunguton jala isi do na tahalunguton jala buasa tahalunguton ibana di bagasan ngoluta na parjolo sahali asing ni do ngatanakani ya molo tajaha tadehon di kidung jemaat adong didok disi na menciptakan lagui madok harap akan Tuhan hai jiwaku dia pertolongan dalam susahmu. Sungguh dia tahe. Harap akan Tuhan hai jiwaku. Bolo di bukit dia didok pos maho rohaku di debata bono ma arsak mutu rohanada. Molo disukun ahado dihalunguton rohata Sinuaingon. Pengharapan apa yang kita harapkan sampai detik ini? Tarlumobi di Adpen napatuluhonon. Adpen ketiga mengatakan berharap makirim. Dalam arti na berharapi, na makirimi bukan pakirimun yang sia-sia. Alay pakirimun nasay toktong nasay tapaima-ima bahwa memang pasti dia datang untuk kedua kalinya. Molo na parjoli jelas ko sudah hitam maboto jala ido tarayahon di bulan Desemberon ima marhite harorona 2000 tahun nasalpui di huta Bethlehem sudah terjadi. Sinuaingon Adpen na neng dohonon pengharapan ima eskatologis neng rona ma ibadah padualihon tu Portibion lahu mangalap hitakan na porsia ido pakirimota jala ido natahirim di bagasan rohata ubahen na saitar paima-ima hita di haroroni Tuhani na padua halihon. Memang sian edei bui dodohono nuaing seolah-olah ba memang dangadong besi harap penonton sian jolma manang ICP selain daripada Tuhan saja. Walaupun kehidupan manusia nampe jolmai terkadang kita tidak dapat mengharapkan apa-apa,
Danga dong taharap pun siya nasida nihil sudena. Tapi satu yang mau Tuhan tunjukkan, nanai si patuduhonoton dihita, marhite boa-boa di panunirang Mika. Ada satu pengharapan pakirimon diakana porsea naing ro nama ibana. Ima hola Tuhani, ido pakirimota na perpudi sahali di bagasan hulukta. Dan nama dok rupani gabedang holong rohata tudonga jalma. Dan neng dohononna ay memang hata ditu hata tong madok tuhita. Jangan sekali menaruh harapan kepada manusia. Karena manusia itu juga akan binasa dan manusia itu terbatas. Manusia itu yang terbatas itu ciptaan Tuhan itu hanya sementara. Bahkan bisa juga kita kecewa oleh karena pengharapan yang diberikan tudongata ganup marsada-sada. Idok bahen didok disi tetaplah berharap kepada Tuhan, berharaplah kepada Allah. Idotong sadana didok na diturpukon marhite ayat 5 dohot ayat onom adorang so turpuktai takas disi didok unang maporsea manang ise tudongan na unang mamarhaposan tuali-ali hasudungan ni roha gari maradopon parupuan na bodom di apuan me ikon jangmotonom budo akabibir ni pamangammu jala di ayat onom muse didok disi takas ay anaki pautotohon amana borui hehe dopak inana parumain dopak simatuana boru musuni bawai ima akahalak dongan na sajabu. Bayangkan Mika madok maswarahon bahwa jangan percaya kepada dunia ini, jangan tumpukan harapan holan tu portibion, jangan tumpukan harapan tu akadongan nadong di sekitar. Coba juta bayakun nuaing dongan ale-ale musin akan hidup hapetong dodang pos rohana tusi dan haposan rupani manang dang ikon di hapursiai ngadongan na sajabu ya dongan sapodoman amatai dot inatai tong dogabe curiga hita tusi rupani. Bayangkan ya tidak dipercayai, gabe dicurigai, bohama, buasa iko songoni. Apa yang terjadi? Dia doa lani Jupang tamai di ayat 2 tong adorang sotur puko ni dok isi nungatung siap jol mana daulat sian tanoon. Naneng dohonon di sia manghinang bahwa memang molo di bahasa Indonesia di dok isi orang yang saleh sudah hilang dari negeri dan tidak ada lagi orang yang jujur di antara manusia. Coba jo. Dah dong bengamar balik bejol mai sian rohani Tuhani. Jadi molodang porsia didok tujol matudongana tu ali-alina tu amatana dohot inatana nang ianakona parumainna si batuana dang haposan didok nadang dohonon disi unang marhaposan marpangusadean holan tu na adong na di portibion. Memang dang hanung jolma na didok na jujur 100% di portibion. Natigor apalagi dadong na daulat ya olodo sanggulingobuk rohani jolmai marbalik olodo siyan na burjuhian buido marbaliki gabe jolma naso denggan manang dang burju. Jadi alus na ima dangadong be jolma na daulat dangadong be nasaleh dangadong be jolmai na jujur idon hanidok na manang natigor di tongha-tonghata atong molo songoni ang manginang songodian nama nama siara ponoton Mika madok jala maswarahon tu bangsa Israel di bagasan turpukon di do ibana alayang guau marpanatap tu Jehovah do jala dihalunguton rohakku do debata ni hatuoku
Saya tangihon ni Jehovah duau. Saya tangihon ni Jehovah du tangiaku ninna ibana. Tetapi aku ini akan menunggu-nunggu Tuhan. Aku mengharapkan Allah yang menyelamatkan aku. Allahku akan mendengarkan aku. Ima didok simika di bagasan terpukul. Tuhan tetap mendengarkan suara dia. Alu-aluna di bagi Tuhan hidup. Coba jom holo hita. Holan horong-horong dong atai ro tu hita berkeluh kesah. Sehari dua hari do tabu begeon. Dung patulu alihon ata dokan. Ngahubo tu be cari tami ngabe pasomai. Ngasidung be. Alai mulut dikisonak kita. Adong na dihita tanpa tatang pe tanpa tajowi tor maroad doi. Alai melai soholan na bersusah payah do hita terus berkeluh kesah. Mangorong-orong terus tu dong atai. Tor didok dong atai manang hita madok. Ngabi ngasai be cari tami. Ngahubo to hian. Ngahia hu cerita koi. Ngabi ngasai be. Tor madau do dong atai. Alai molohonen ni bata. Molo Tuhan ini satu-satunya harapan kita dihalungutan rohatta ibana naboy si hapor siota ibana jala si haposan do Tuhan ini sampai detik ini Tuhan masih mendengarkan doa kita, mendengarkan alu-aluta. Bahkan sampai detik ini di penghujung bulan Desember 2026 Tuhan masih mendengarkan suara kita. Tuhan masih mengizinkan kita merayakan Advent saat ini. Nah yang dohonon di si holan ibana mah. Holan ibana haposata. Holan ibana pengharapan. Walaupun dunia tidak mengizinkan kita untuk berharap yang baik. Tapi kalau Tuhan dia memberikan pengharapan yang baik. Ya, dihalunguton berharap kepada Tuhan. Ra amanginang sudido hita makalungkuton. Haluau manang pengharapan tu Tuhan ni. Asanian marhite pamujiota tangiang ta dile Tuhan ni nasinakapan ni rohata. Asugari disukut dongata na mangadupi banjir bandang di Sumateraan. Ya, sudah tak kasih tama botoi. Bah malungun do nasida di haluau sian roha biar. Itu kan? Jangan-jangan hitape naso mengalami banjir bandangi. Saya harap dohi tamanangyakon unang manian satu so Tuhan nama saya. Iya kan? Iya. Unang manian Tuhan. Jala Tuhan unang manian masai di bulan Desemberon, apalagi di bulan-bulan Natalon. Jala halakape na mangadupi na masai di biar ni rohana sida tentu nasida pe berharap asanian marhite nang trauma nasida. Godangan ng aguan hosa, godangan ng aguan jabu arta, doho na hinaholongan ni rohana sida, malungon do na siya berharap na sida. Asa unang may terjadi na si songoni. Ito bahen molo rou dan satokin di sahan tormabiar do na sida. Ito ka? Tormabiar do, do musay na terjadi. Hola satu kipe udan pitor mebiar tor trauma jala seheran neng ro nama-nama sai musengan di tonga-tonga nasida. Acugari di suku nasida dahulu nasida masa naisong jala berharap nasida adong pangurupion. Tu nasida dia akan mengalami bencanai. Hihita na pungu di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus mulai ate matadok di bagasan Tuhani. Pengharapan na boy hita merayakan Advent sa tupatuluhon jalanunga adong na merayakan Natal dengan rupani sudena perayaan ni berharap do hita sudena asa unang terjadi masa nasomasa di bagasan perayaan Natal. Dahadong naboy na manggohi lungo ni rohatay amanginang naboy pasikoponi holan di batas sambing. Tidak ada satu orang pun manusia di dunia ini yang bisa melepaskan dirinya. Dapotan haluan ido bahen pengharapani narona masih paluai di baga-baga di padan narobi di baga-bagao neng rona ma si paluai neng rona ma mesiasi dungi Roma si Johannes Padidi ai hodoi ninna daw
Anang ro nama dipudi kung gogo siya now nina. Ido na kani epistel ta. Ido ka? Iya. Isi doin ang gogoy natuk paluahon na mga leon pakirimon dihita. Bukan hanya pakirimon di Portibion. Di pakirimon hanguluan. Diari marsogot. Hula sada do natuk na boy paluahon ni. Ima Jesus Kristus naro di bagasan kerendahan hati. Dahadong kistimeon ni bana ro tu Portibion. Ito ka? Ay ropey bana hina sudah dahadong namajakon. Ropey bana holan ni sido namajakon. Holan bara ni pinahanido. Holan ni sido namajakon. Holan ni sido. Holan adong nadisi na majaga biru-biru. Isido tahe. Iya, akaparmahan. Dia datang dengan kerendahan hati. Dia datang dengan kerendahan diri dalam rupa manusia. Idu natarayahon sinuaingon. Hape sudah jolma di hati hai tarbodom dang songon lilinon nagalakon. Sudah dang harong tempat siat di bana, dang harong kasiatan. Sada tu sada naik ngas pada be Tuhan, dang hadong be tempat dinganan diho. Sada naik museng tu sandang adong inganan diho Tuhan. Adong do inganan sada. Na kosong, alay tempat yang hina nina di bara ni pinahan yang menggambarkan adalah kekotoran hati manusia itu dosa Portibion itu nama kukupi ubahen dan terjakon si paluai rotu Portibion itu di barat tu ni alani i sotung tadokon di bagasan rohatay diat pen na patuluhonon da kasiatan be Tuhan di rohakon lo majakoko dang hadong be tempat Tuhan inganan lah majakoko dang hadong be di rohakon ngas pada be Tuhan dang hadong be ado na pada tina Tuhan ni hamor raun hagabeon hasang ngapon ngapada be di bagasan rohakon ado musing na di bagasan rohami naso hinalomon roham Tuhan ngabe dang layak ko Tuhan sotung sederion di ajari di hitam marhite panurirang mika ya pengharapan yang penuh molo panurirang mika nakani baswarahon tu bangsa Israeli moloau marpanatap tu Jehovah duau nang petarimas Tuhan ni mamereng pangalahok wala ni dosaku ale moloau marpanatap do tu Tuhan ni lo kan iya alani Tuhan di bagasan tikyon inarohata ya siap mahu di bagasan rohaku iko dido mereka natali iko nido hay baruoni iko nido pakirimoni iko nido pengharapani ikon parjolo do hita majako si paluoy marhite galak songon lilinon di joloon rohatay unang be mitop unang be holom unang be manguli di bagasan haholomon alay mangulu ba di bagasan hati uron nasian Tuhani nama jakon Tuhani di bagasan nguluta atong nungasaha behita tuminggu at pen napatuluhon sudah mencapai 3 minggu parjolo paduahon patuluhon ngabuha haradewta sawan edetay beha mapajaloku Tuhan tuho na bagaimana cara saya menyambut engkau mula bahasa Indonesia di dok ngabe layak saha tu atpen patuluhonon ngabe una seolani suku-sukun behama Tuhan apa alai tidak ada perbuatan tidak ada perbaikan dah hadong pakirimon dah hadong perbuatan nahinalomohon ni rohani Tuhani atong amanginang di bagasan tikyon say toktong mata halunguton debata namabuan haluaw ni dia kana porsea haluaw ni nungarade dihita marite Jesus Kristus rotu Portibion ala nangadong nanggosada na boy paluahod jolmai holani sedo poso-poso na metmeti na rotu Portibion gabejol maibana atong taparade marohata di minggu atpen patuluhonon majakon makalunguton dohot marpakirimon laho manomunomu si palua nauroy amin martangya kita muliate ma Tuhan Jehovah debata nunga hutangyo kami hatam di bagasan tikion diajari ho hami asan yan setoktong mahami makalunguton
Imaho de bata hatuaun nami. Imaho ale de bata pakirimon nami. Nang roh tu portibion. Manopot hami na dibagasan hahulomon. Na dibagasan dosa. Na dibagasan na ginosagosa akan namasa na di portibion. Naho rodo ho Tuhan paluah kami. Dibagasan hamit meton. Dibagasan tauruk ni roha ho Tuhan gabe jolma tu portibion. Alania jari hami asanian pakirimon nami i naing matuhan marsigatu kami tuho. Paimay mahon saha dibagasan tikion. Imaharorom na padualihon. Nanaing majakok kami asa tamahami majakon haluaon imahanguluan na pinaradem tuhami. Ikon paraon nami do roha namion Tuhan. Asa niyan mi ako dibagasan roha nami. Miyan ho Tuhan na naik siraya honon nami di bulan Desemberon. Jala ibaru roha nami. Galak terus Tuhan haporsyon nami songon lilin. Nase toktong galak Tuhan tiur roha nami. Jala dungo hami. Laho managam ho si paluai. Tuhan di batama nami dang hadong namang boto harorom. Alikon managam mahami Tuhan marpakirimo tuho. Asa unang marpakirimo kami di Portibion. Marpakirimo kami nadong namasa na di Portibion. Ale malanga hapi iko dohami marhaposan, iko dohami marpakirimon, iko dohami le Tuhan majakuko ima Jesus si paluai. Tuhan de batama nami asi maroham. Jala di bagasan tikon gok dope aka ulaon nami di bulan Desemberon. Alani i Tuhan homa namangalew di hami hahipason tarumobi hiras ni roha dinalaw majakoko ale Tuhan si paluai. Pada usia nakaparmaraan, pada usia akanaso hinalomohon ni roha. Tarumobi dang lupa hami mabuan dongan nami na ditimpa bencana banjir bandang na diluat Sumatera. Godang do le Tuhan akka dongan nami, godang do keluarga nami, godang do ali-ali nami, nahona aguan hosa, aguan arta, aguan na hinaholongan ni roha nasida. Alani i pasabang maroha nasida, asa unang makurangi nasida, dinalaho merayakan Advent Natal Tuhan. Jala Roma ho majakon nasida. Roma ho le Tuhan mangalehong pakirimon di nasida. Mula tema Tuhan nunga hujako kami behatami alani i las dorohan nami tiur marohan nami dinalaho majakuko. Dongan nami na dibagasan parsahiton na dibagasan akka pergumulan na suboy nasida merayakan Advent manang Natal. Toktong mahuali Tuhan na madongani. Nagabi pandaw ni bolon di nasida. Nabuhay membuat sahit sian pamatang. Membuat sudina. Aka pergumulan di bagasan ngulu nasida. Atau ngali Tuhan. Upasatami diri nami Tuho. Hulan mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanghia kami tu adupanmu. Amen. Tapuji matuhata. Marhite ta pasaha ma piliata. Saya masih
pasaha mapeliata tu di bata bartangiang kita ali di bata amanami na di Banua Gijang wado haruruan di saluhus lehon nadinggan do tasa ulibasan na mauliutus hu pasatami masian na nilhon mitu hami pilihan nami tuho sejalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hu parasia kami pilihanon patipulhon harajaom di tonga-tonga ni huriang dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang di siling lehon mi Tuhani hami asalam girgir hami madok muliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di Banua Gijang sa pinarpadia magwarmo sa Roma harajaon sa saut malaman ni roham di Banua tungon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sa darion hanguluan siapari sa sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togion tu pangujunan palua mahamisian pangabo mulak mahida di bagasan dami tajalo pasu-pasu siang Tuhan ta di pasu-pasu jala dirahmati Tuhan di batama hita di sedakon Tuhan di batama bohina tuhita jala asima rohana midahita di dapakon Tuhan di batama bohina tuhita jala di pasarhon madamina tutod di tabi amin. Salam, selamat hari Minggu, Tuhan berkati. Puji pasembah raja nasian surgawi.